Diad sayan bekta, wadya ak natan ed sayay kinay, maniinstila na dalay danum. Antoy tawag ed saya? May installation of PVC para say paway tan loob na aray faucet, amay lababo, tan diad CR. Aya may kapinsan kod kesban, sikara ra ya so maniinstila na asuntod saramay agusay danum, lalo lad saratanay so kinalawasa. Sikato tan so eksperto da. No say anapen yo aramay marunong ya man-install na saratanay so PVC ya agusay danum o amay gamit na lawasa, no sikayo et manggagamit la na lawasa et gabay yon palinyaan so saratay loob na abung yo, lalo la no amay anggapo nin talaga so installation to, diad lababo, diad CR, diad saramay toilet bowl, sarasarag dan gawaen tan, ta sikara so eksperto. Mainomay labat tan ya sukat-sukat, ta siyempre, atan ay walay gamit mo ya ligari, plus wala ra may kinay kopling, pandikit, kompleto ra ratan ya saliwen da no talagan sikayo gabay yo so mampainstila. Aya so gumagawa dan sakey. Si Christian tan si insan kon Selvin, atan met may ken mangiiba ya manadbotaw na sararatay bubutawen ya pangisuruban na sararatanay so kinay PVC, ta piano mainomay so trabaho, magangganon gawaen, anggano diad sanagew labat, sarag da lan i-install itay panad-instila na lawasa. Gabagabay ko tan a trabaho met, sasalien ko met tan a gawaen, antak met tan, siak met lay nan-install diad abung mi, pero duman-duma ra ramay medyo makatalos na daiset, pero siak antak met, natatalosan ko met, ta siyempre, piano makatipid ak na labor, siak met lay manggagawa. Pero araraya kasi ay talagan sikato lay linya da ya trabaho, katon no kontratan ti ra, naitdan iray trabaho, makalmo ra, natulongan ti ra, ta piano wala met so pambilay na pamilya da. Ontan, awa. So, say sikatayo, ag ti la mantitipid no sarasarag tayon budgetan so mampainstila. Mampainstila ki la, ta piano anggapoy problema yon ompaway naani, ta sikara ratan ay talagan say trabaho da, pulido, talagan anggapoy onagos a danum o onsengaw ya danum ditan ed sararatay koneksyon na sararatay PVC yo. Piano say sikayo naani, ag ki la lingaw-lingaw, nengneng la nengneng ed sararatay elbo, aratay kopling no walay ontatagas a danum, piano nibaga yon makatipid kayo ya anggapo so napipirdin danum, tan nengneng yo so metro yo, niman, dadaiset met labat manaya so bayaran yo, ta siyempre, anggapo ray tatagas. So, kanyan no onya ra so gabay yon patrabaho, para sikayo yan video, piano nabantayan yo et anta yo so aray kontaken yo no gabay yo ra yan alaen ya mangontrata ed saratay painstolan yo, lalo la ed saratay abung yo, CR yo, tan lababo yo, tan shower room yo. Antak so trabaho da, tan antak so ugali da, talagan sikara et ag da kayo kaindanan, gawaen day kanepegan da no sikara so panggawaen yo no asuntod saratay ontan la ran patrabaho ed saratay kaabungan yo. Sikara so garantisado ya alaen, ta kabkabat ko ra, ta kakapinsan ko ra ratanay so kaiba da, si Quintanay Rocky tan si Christian, atan may taga Buad, sikato tan may ibabagak ya sikatoy pinaka-mastermind da. Magano, salien tayoy onsurob ed loob. Aya manay so kabooan to may abung ya paniinstolan da, no nengnengnengen mo, melmelag. Pero say loob to, materyales puertes, nengnengen mo ray silew to, bluto, tan sliding iray bintana to. Kaya man so specialty ya trabaho. Sliding door ka ba? Sliding door. Man so insan ko ya managaway ken sliding door. Ambabangil, anggano kapot ya walay screen to. Sarasarag to ya. Ito yung loob ng bahay kung saan ini-install ang water line. Ayun. Oh, ito na yung pinakalababo, yung ini-install sa labas. Ito yun, dito siya magdudugtong. Mabilog din talagang quality, ah. Ito sa CR, talagang supply ng tubig para yung CR nila, yung ipla-flush mo lang. Oo. Hindi mo na bubuhusan ng mismong tubig na manual. Automatic. Ay, meron ding faucet para sa puwet. Oo. Tagahugas, eh. Yeah. So, ang galing, ang galing. Maganda, maganda talaga pagka may pera ka. Ya, may helper ko may gina, may manisto na lawasa. Sige, supervisor, upo rin. Oo. Sige. Ito na pala yung pinaka-high-tech na ilaw. Mayroon siyang speaker, pwedeng i-switch sa Bluetooth sa pamamagitan ng iyong mga gadget. 6,000 isa pala, hindi 12 yung isa, yung malaki. Ibig sabihin, depende sa sizing, oh. Sige, i-click mo ulit. Tapos switch mo. Wow. Parang sizing niya. Oh, parang gusto ko na ring magpagawa ng bahay, kaso walang pampagawa. Stress, uncle, stress. Stress, ano? Sige. May-ari ng bahay, kararating lang galing Cavite. Anong pangalan niyo, sir? Mon po, Mon. Mon Fernandez. Revilla. Revilla. Ay, Ramon Revilla. Parang si Ramon Revilla yun, ah. Kababayan. Okay, sige. Shout out sa mga taga Cavite. Si Sir Mon, nandito pala sa Kesban. Apo ko na, pamangkin? Apo na ba? O, sige, apo ko na rin siya. Siya talaga ang apo ko na ngayon ko lang na-meet. Insan Gon Roque, managgawa ray giripo ya. Pero nengneng yo natan, say panabilay da, imasinso la ra, katon no walay, no ag ka mangiras, arawi kad eras. Baga paminsan? Oh, no makuli ka, walay kanen mo. Ano? Aman so balibali. No ag ka mangiras, No ag ka mangiras, arawi kad eras. Arawid eras.